Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025, January ni 16 tlawngkai nili ni sim lamah cun, CNF hruaitu hnen ihsin Mizoram palik in ralthuam tam tham zet an kai. SAC le MNDAA China ah a voihnihnak tonawknak an nei sal. Demoso raltlan camp pahnih vanzam in bom a thlak ih raltlan pathum an thi, pali in hriam an ngah. Tilim Operation 4 thuhla tawi. US in piangthar Defense Secretary a nei pei maw? California kangmei tuartu pawl, bomnak zasantu pawl ti thuthang pawl kan run than ding. CNF hruaitu hnenin Mizoram palik in ralthuam tam tham zet an kai. India ram Mizoram State palik le an ṭuanpi thlingthlatu ṭangrual in Mamit District nitlak lam Phaileng Palik Station ram sungih Saithah khuahnar ah CNF hruaitu luban pakhat le midang pali hnen ihsin ralthuam tam tham zet cu January ni 15 ni ah an kaih thu The India Today media in an tarlang. Tuiṭum ih an ralthuam kaihmi hi Mizoram sungih ralthuam an kaihmi laklakah a tam bik a si ih, tualsung remdaihnak a hringhro hlei ah Mizoram paltlang ih ralthuam tolhthupnak cu thleidan nei lo riai in Mizoram Police in dan vekin hma kan la ding, tiah thu an suah. Hi ṭum ah CNF hruaitu luban pakhat telin minung panga an kai ih an kut sungah AK-47 meithal zunruk, AK meithal ziandawng, 10,050 le ralthuam dang pawl an kai tel. The India Today media cun CNF hruaitu luban pakhat ti vialin an ngan ih a hmin le a sinak cipciar cu thuthang ahcun an tarlang hrih lo. The India Today ih a tarlang dan ahcun Myanmar ram sungih hriamkai pawlkom pakhat a simi CNF hotu luban an telnak tuiṭum ralthuam an kaihnak hi dan lo ih hriamkai pawl donak operation ih an hlawhtlinnak langcu zet a si, tiah English ṭong ih nganmi The India Today thuthang ahcun an ngan. An kaihmi pawl thu an suhnak ihsin tui an kaihmi ralthuam pawl hi CNF le Bangladesh ramri Chittagong ram ih cangvaitu Chakma hriamkai United People Democratic Front, UPDF pi karlak ih ralthuam dawrawknak thil a si, tiah Mizoram palik cun an rel. Tuvekin kan ram sungah dan kalh ih ralthuam tolnak hin ram sung sahimnak le remdaihnak a hringhro in a tibuai vivo thei. Curuangah Mizoram Police cun Mamit District Phaileng palik sakhan ah thubuai ngan lut in ralthuam tolhthupnak ih hnawihnih aw pawl zingzoi suak dingah hma kan la peh vivo ding, tiah an rel fawn. SAC le MNDAA China ram ah a voihnihnak an tong aw sal. SAC le Kokang ralkap MNDAA hruaitu veve cu tuini January ni 16 ni ah hin China ram Kunming khuapi ah a ṭum hnihnak tonawk ih thurel tlangnak an nei sal a si, tiah an sungthu theitu pakhat in a rel. Khatlam khatlam palai pawl hi mizan ah Kunming an thleng. Tuini hi tong aw in biakawknak an nei. Niziat sung an rei ding timi cu an biakawknak parah a ṭhum aw ding, tiah an sungthu theitu cun a rel. Nikum 2024 December ni 15 ni ah khan China acozah ih tontuahsaknak in SAC le MNDAA pawl hi a ṭum khatnak tong aw ih thurel remnak an rak nei ih an thurel tlangmi ah MNDAA ralkap pawl Lashio khuapi ihsi ṭhawn dingin ramri sumdawnnak ih ṭuantlangnak, cun SAC ralkap an kaihmi pawl thlah ding ti thu pawl an rak rel tlang a si. Tuiṭum a voihnihnak an tonawknak ah hin cun ramri thuhla nasa zetin an rel a zum um, tiah Shan ram ih Myanmar ramkhel thuhla zirfiangtu pakhat cun a rel. A hmaisa ṭum ih an biakawknak ah khan cun Lashio ihsi MNDAA ralkap ṭhawn ding tiin thuhram an thok ruangah an biakawknak kha a hlawhtling lo. Tuiṭum hi cu thudang le ramri tluan sumdawnnak thuhla nasa zetin an rel a zum um, tiah a rel peh. Nikum 2024 December ni 3 ni ah khan MNDAA in China ih tawlrelsaknak in China Myanmar ramri tluan ih remdaihnak thuhla, ramsung buainak cu hriamhrei in si loin ramkhel thu zawng ih relkhawmnak kan nei ding, tiah an rak than ih, cu ngaingai in December ni 15 ni ah SAC le MNDAA palai pawl cu a ṭum khatnak tonawknak an nei cih. Tuiṭum China ram Kunming ih SAC le MNDAA a ṭum hnihnak tong aw ih thurel tlannak an neihmi thu hi SAC lam in siseh, MNDAA in siseh, ziang thusuah hman an tuah hrih lo. 10/27 operation ihsi khan MNDAA hin အရှေ့မြောက်တိုင်းစစ်ဌာနချုပ် North Eastern Command Headquarters telin saklam Shan ram pawl an la thei ih tu ah mipi ukhruainak an fehpit rero a si. China rampi hin khursung suak thil mankhung pawl namnuai ih a pursum ringring theinak Myanmar ram tuvek ih a buai hi a duh lo zet ih ramhrin miphun pawl kut ih thuneihnak a um ding siseh, federal democracy diktak ih kan feh ding hi a hrangah hmakhuapitnak ding a si ruangah a cak deuhmi ramhrin hriamkai pawl cu SAC thawi biakrem awknak nei dingin a nor ih ton a tuah rero a si. Dimosu raltlan kem pahnih vanzam in bom a thlak ih raltlan pathum an thi, pali hriam an ngah. Karenni ram Dimosu peng sungih raltlan kem pahnih cu mizan sun January ni 15 sun dir fangah khan SAC raldo vanzam in bom a thlak ih raltlan pathum thi in pali in hriam an ngah, tiah Karenni thuthang hram in an rel. Tuiṭum ih bom a thlaknak hmun hi Dimosu nisuah lam kau ih Bulia le Dokhusu khua ih raltlan beunak kem an si ih ralram a si lo hleiah mipi ralkap thawi pehtlaih awknak zianghman nei lomi hmun a si. Tui bom an thlaknak hi SAC hotu sang Su Wen Luaikaw a rat boruak thawn a deng aw ciah. Vanzam ih bom an thlaknak ruangah hin mipi menmen pathum an thi ih pali in hriamhma an ngah, tiah KNDF ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Karenni mi raltlan pakhat khal in pound 200 bom si an rak thlak, Bulia ih an rak thlakmi ahcun tuahmawhmi an um lo. Tui mipi a tuahmawhnak hmun cu Dawsukhu khua a si ih an sungkurun in a ngah. Unau pahnih cu a hmunah an nunnak a cem cih. Pakhat cu sizung an thlen hnuah a thi, tiah a rel. SAC hotu sang Su Wen January ni 14 ni ih Luaikaw khuapi a thlen ihsin Luaikaw khuapi SAC ralkap pawl in Luaikaw, Mubie, Dimosu khuapi kiangkap cu pukpi in an thum ciamco. Nikum September ni 3 ni ih SAC hotupa General Min Aung Hlaing Luaikaw khuapi a ra tlawn thluh ciah ah khan Mubie nitlak lam Laih khua ih raltlan kem pakhat cu vanzam in bom an thlak ih raltlan tam zet in an rak thih phah a si. Tuikum kum thar hnuah hin SAC vanzam le pukpi an kah ruangah Karenni ram sungah hin mithi panga an um zo ih nauhak telin hriam ngahmi paruk an um zo fawn. Tilim Operation 4 thuhla tawi. CDF Thlantlang ih an President Salai Uk Nun Bawi ih a tarlang dan vekin a si. Tilim Operation 4 hi CC kut hnuai ih Chinland Government Defence Department hohanak thawn CDF Thlantlang in inntek ṭuanvo la in kan domi a si. Pawlkom 16 kan tel. Ni 159, thla 5 le a hrek a rei zo. Cerek ting 1 tlun kan cem zo. Bom 6500 ihsin 7000 hrawng kan hmang zo. Keli nei cin ṭilva 400 hrawng kan that zo. A thok ahcun mi 1000 zikte kan si nain a neta lam cun mi 600 hrawng kan si. Rawl suangtu volunteer ṭhauhpuh hi mi 150 in 200 hrawng an um ringring. Mawtaw 25 ihsin 30 karlak nitin an duty ringring. Datsi barrel 200 hrawng kan hmang cem zo. Budget hi US dollar in million 1 le point 2 hrawng kan hmang zo. Tilim Operation 4 kan hmalaknak hmunram ah hin SAC bukhuarnak hmun 12 a um ih hmun kua cu kan la. Hakha fehnak lamzin tluan ah hin hmun sarih kan la ih hmun nga cu in nawr sal. Tu cu Thlantlang khuapi sungih an bukhuarnak hmun hnih lawng a tang. A lenglam thawi pehtlaih aw thei lo dingih kan pherhcarnak hi thla 1 le hrek a kim zo. Pathian in kan kut sungih in pek tikah kan ngah leh ko ding. Salai Uk Nun Bawi, President, CDF Thlantlang. US ram in piangthar Defence Secretary a nei pei maw? President-elect Donald Trump in Defence Secretary dingih a riruatmi Pete Hegseth cu Senate Arms Committee ih nemhnget dingin a aanka ngainak mizan sun ihsi khan an nei thok. Democratic lam ih tlangsuak palai pawl cun US dollar billion 800 lenglo le leitlun ih ralkap cak bik kilkhawitu dingah cun a hawm thawh um tuk, a tling tawk lo deuh e, tiah thusuhnak an tuah nasa. Pete Hegseth hi Fox News ih Fox and Friends ah kum 7 lai a rak ṭuan zo. Himi a ṭuan hlanah hin tlawmngai pawlkom pahnih ah hotu luban a rak ṭuan dah ih an pawlkom budget hoiher aw khuasuak thei loin leiba tla an rak nei. Curuangah tuvek ih an rin lonak khal hi awm lo tuk cu a si lo. management a thiam ngai pei maw tiah opposition party lam cun an soisel le an faksel hi awm lo a si cuang lo. Asinain thlarau mi Pete cun mi famkim kan um lo ih tlen cop hlir kan si tiah a rel. Mi famkim ka si lo, asinain tlennak cu a tak a si. Ka nunah hlawhsammi thil hrekkhat ka nei ko. Asinain ka Bawipa le rundamtu Jesuh in in tlen hi ka lungawi tuk, a ti daih. Ralkap Colonel pension Pete hi mi famkim cu a si lo ding e, soisel ding tla um hnuaihni men ding milai a si si. Asinain amah tlentu Bawipa cu a thei fiang ih mipi hmaiah a zahpi lo lawlaw. Leitlun ih ralkap cak bik le defense budget tam bik hohatu ding thlarau mi Defense Secretary American rampi in a neih ding hi cu a hngahhlap um nasa tling hram seh ti khalah thlacam uh si. A tlin ding le ding lo a hliahfiah tik ding cu kan hmai January ni 20 ni ah khin US Senate ih Arms Committee in vote an thlak thlang ding a si. US Senate Arms Committee ah hin Republican Party mi le sa an tam sawn ruangah vote an thlaknak khalah an cohlan ih a tlin cu beisei a um nasa. Tuah hin US rampi ih tlanghmun ah hin Republican Senator hi 53 an si ih Democratic Senator hi mi 47 vial an si. Cutikah Senate floor ih vote an thlak ngaingai tikah Pete Hegseth hi a tling ko ding e, hahdam takin an result rak hngak phot sehla. Kalaymyo khuasung ih Sanmyo veng Salem biakinn kawm ah khan SAC pawl cu civil motor menmen car var pahnih in an tawivak ih January ni 15 sim lamah khan zudawr pakhat ih rak to mino pasarih an kai a si. Tuihrawng hi Tahan le a kiangkap lam in mitmei zet ih mino pawl ralring ten mitsir nei ten a ṭul tuk lem lo ah tla cun veivak lo sehla, a hleice in zudawr tivek, mino rual umkhawmnak tivek hrial hramhram kei uh. Bulpak khal in zin tluan ah a ṭul tuk lo ahcun veivak hneihnei lo dingah kan sawm aw duh a si. Tuiṭum California kangmei siat tongtu pawl, lainat thinpemnak thawi bomnak za a hlantu pawl ka theih cincin ka run phuang ding. California Community Foundation's Wildlife Recovery Fund Los Angeles ih kut an dawhnak ah mi 4000 an pek khawmmi tling khawm hi US dollar in million 2 le a hrek a si. Cun Disney Company in million 15 a thawh a si. Tu tiang ahcun ka theih sual lo le a thawh tam bik lai ding a bang. Disney Company cu kan thei thluh ding ih movie company an si ih cartoon film zoh uar pawl tla cun kan hmu ringring ding ka zum. National Football League in million 5, Paramount Movie Production Company hin US dollar in million 1, hlasak thiam Beyonce in dollar million 2 le hrek, Fox Corp an ti, Fox cu kan thei cio ko ding, Fox Corporation hin million 1 an thawh a si. Jamie Lee Curtis te nupa hin million 1 thotho an rak thawh ve. A pasal Christopher Guest cu auction ah kan rak hmu ṭheu ko ding, lemcangtu le director thiam zet a si kha. Cun Jared Isaacman hin a bulpak in million 1 a rak thawh ve a si. Anih hi billionaire businessman a si ih President-elect Donald Trump hin NASA ih an hotu lu bik ding ih a zuat khiaukhi mi a si. FanDuel le amai company kungpi a simi Flutter Entertainment hin US dollar in 250,000 an rak hlu. Palisade kangmei ih amai inn khal a kangtel vetu Paris Hilton in ting 1 a hlu zo ih a dang ting 1 khal a hlu bet tum thu a rel. Facebook neitu Mark Zuckerberg te nupa khal in an thawh ding thu an rel ih sinain a zat cekci hi ka hmu hrih lo, a rak thei sawn te nan um maw? Amah ten thutluknak a tuah ngam hrih lo ke, a innsangnu Priscilla a ron rero lai a si cek dingah ruat sehla. Apple Company an Chief Executive Tim Cook khal in hlanlai Twitter kan timi X ah khan a hlu ding thu a ngan a si. A zat cekci cu ka thei hrih lo. Tim Cook hi Steve Jobs a thih hnu ihsin Apple Company run kaihruaitu a si. Aw, tuini kan thuthan ding cu hi zat in kan cemter hrih ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi. Thaizing khalah thuthang tharhlam dang thawn kan tong aw lohli tum pei. Nan zaten ihmuh thaw zan ṭha, sun ṭha uh law.